surd me mõlema peale, kes teab, kui palju on vihmu, sest sa oled langenud alla. Ja kui mitmete lõhmuste lehel on pääsenud oksest valla, eks sa isegi tead, et ma tunnen su ihu igal pool ära. Ja silma lauge ja saatus ja ristmete rusked sõra, sa ei mõista kuskile panna, sest et igasse süda talve sina joonistad ise mu näo ja kõrvale kirjutad palve, et me oleks veel niisama noores ning teaksime puid ja rohtu ja et sa ikka veel salaja loodad, et ega meiades ei kohtu. Ent juba septembris, kui kukuvad pärsli puist maha kõlinal raha, me näeksime teine teist linnas ning sa jälle lööd silmad maha, sest tookord sa olid nii noor, et ma heitsin su näole suuri, nagu oleks see mõgatera, mis pühitseb nukreid huuli. Ja su silmade põhjas kerkis siis surmale kullast ringe, ning sestad, et minul on õigus eluaeg püüda su hinge.